Hi guys! Pumunta naman tayo ngayon sa mga shopping malls dito sa Japan. Tara, samahan niyo kami. ご飯 食べるの? いきますよ。バイバイ。え? お姉ちゃんは大きいからね。お姉ちゃんはこぼすからね。ちょっと飲めよ。ガス飲むからね。ここはフランスだ。ここはフランスじゃない。 いただきます。 Good morning. Nilagnat si Kaoru kahapon, so dadaling ko siya ngayon sa clinic. And ipiprepare muna natin si Ate Yui-chang para
pagpasok niya sa school, alis na tayo. Guys, nakapagpa-check up na si Kaoru, nakakuha na rin kami ng gamot. Dadaan lang kami dito sa chika bago kami umuwi. Tara! お願い。